tere õhtust, head vaatajad! Tänast saadet rahvaadvokaadid. Ma tahaksin alustada ühe vanasõnaga, mis teile on ilmselt paljudele tuttav, aga võib-olla noorematele vaatajatele ka mitte enam nii tuttav. Kured lähvad kurjad ilmad, haned lähvad hallad maas, luiged läinud lumi taga. See vanasõna on üks niisugune, võiks olla niisugune kena näide sellest, et kui mõnes humanitaarteaduskonnas Eesti ülikoolis oleks huviline üliõpilane, siis ma arvan, et selle vanasõna analüüsiga ja sellele põhinedes võiks kirjutada kindlasti magistritöö ja võimalik, et ka kirjutada doktori väitekiri, kui me räägime rahvusteadustest, kui me räägime ühiskonnateadustest, sest siin ei ole ju lugu ainult niisuguse toreda alliteratsiooniga, mida võiks liigitada kitselt ainult rahvaluule valda, vaid siin on informatsiooni meie olemisest, meie mentaliteedist, meie arusaamade püsivusest ja ka elutarkusest. Tänased külalised on meil professor Anu Toots ja professor Tõnu Viik Tallinna Ülikoolist ja me tõepoolest räägime täna sellest, mis positsioonidel on täna Eesti ühiskonnas ja Eesti riigi teadussüsteemis sotsiaalteadused ja ühiskonnateadused. Ja esimene palve oleks, defineerige, mis on ühiskonnateadused, mis on rahvusteadused ja kas neil on mingi vahe või nad lähevad üksteise sisse. Ma arvan, et defineerida on iseendast väga lihtne, mis on ühiskonnateadused. Need on teadmised ühiskonnast. Ja selles mõttes rahvusteadused võib olla üks segment ühiskonnateadusest, et kui teadus tegeleb mingi konkreetse ühiskonnaga, näiteks Eesti ühiskonnaga, siis ma ütleks, see on rahvusteadus, sest rahvus ei koosne ju ainult rahvariietest, kui natuke utreerida või rahvalauludest, vaid see koosneb ka inimeste kaasaegsest igapäevaelust, nende riigikorraldusest, nende arusaamadest, õigusest ja õiglusest. Ja need on juba ehtsalt näiteks riigiteaduste teemad, nii et selles mõttes on riigiteadused ka rahvusteadused. Aga teisest küljest jälle ühiskonnateadused uurivad ka selliseid probleeme, mis on rahvuse ülesed, nagu sotsiaalne kihistumine, võim kui niisugune, riikide tüübid ja siis ta väljub jällegi rahvusteaduse piiridest. Tõnu Viik, sina juhatad tervet instituuti, mis tegeleb kõigi nende aspektidega. Kas sinu instituudis on piisavalt palju teadureid ja asjatundjad? Kas sa oled saanud palgata endale nii palju häid, tarku inimesi, et seda kõike võtta? Ma kardan, et seis on vastu pidi. Me saame endale palgata ikka aina vähem ja vähem inimesi. Ning kui vajadust mõõta selle järgi, et milliseid valdkondi oleks Eestis vaja elus hoida, selleks, et Eesti kultuur suudaks adekvaatsena maailmareenil käituda, näiteks mõelda sellele, et kas meil peab olema hispanistika, selles mõttes, et Hispaania keele ja kultuurispetsialistid, Itaalia keele ja kultuurispetsialistid, Hiina, Jaapani, võib-olla ka Tai. Nende joonte tõmbamine on väga, väga raske ja valus, sest meil võiks just kui olla esindatud igasugused Euroopa keeled. Aga ei saa me eriti hakkama kogu Skandinaaviagagi rääkimata, siis kogu Euroopast ja rääkimata kogu maailmast. Nii et selles mõttes oleme me oma nagu missiooni või rolli täitmisest väga, väga kaugel. Kui suur on praegu selle instituudi isikuline koosseis? Pärast me võime rääkida nendest struktuurijaotustest, aga summa summaanum. Kui palju inimesed? Seal on umbes 150 inimest, kes siis tegelevad erinevate keelte ja kultuuridega ja kuni filosoofia ja kaunite kunstide ja luule ja poeesini kirjandusteooriani välja. Seda on väga vähe. Seda on vähe. Tuksi huvitava näite veel, mis mulle endal oli natuke šokeeriv isegi, et
et ülikoolis on selline kord, et kui inimene valitakse ametisse, siis eelnevalt hindavad teda selle valdkonna ekspertid. Ja mina olin siis komisjonis, kes pidi hindama avaliku poliitika dotsendi kandidaati. Mis tähendas, et mul oli vaja leida väljaspoolt Tallinna Ülikooli avaliku poliitika dotsente või professoreid, kes hindaks, kas see inimene sobib soovitud ametisse. Ja kui ma läksin siis Tartu Ülikooli lehele, siis ma avastasin, et seal ei ole niisuguse ametinimetusega õppejõudu üldse. Siis ma läksin Tallinna Tehnikaülikooli lehele. Tehnikaülikoolil on väga selge oma profiil, mis on infotehnoloogia ja üldse tehnoloogia laiemalt, võib-olla finantsid ja majandus. Ühesõnaga terve Eesti peale ma olin tõsiselt hädas, et leida avaliku poliitika spetsialisti ja ametiki on see ju väga suur valdkond, see räägibki poliitikatest, mida inimesed iga päev kogevad. Nii et nii palju on see koondamine ja kahandamine ja kärpimine oma mõju avaldanud, et ei ole võimalik leida enam kahte inimest ühes valdkonnas. Aga no, hakkame selles mõttes nagu sellest peale, et me tegelikult kuuleme valimistest valimisteni ja on siis riigikogu valimised või kohalike omavalitsuste valimised. Ikka ja jälle meenutatakse meie põhiseaduse suurepärast preambulit, kus on öeldud, et meie riigi kõige tõsisem mõte just kui üleüldse olemiseks on eesti keele ja kultuuri säilimine. Nüüd mina oma kasinate teadmistega arvan, et teadus, kõrgharidus ja haridus üldse on kõige tihedamalt seotud nende eesmärkide saavutamisega ja täitmisega. Nüüd kui me aga vaatame seda poliitikat, mida 25 aasta jooksul on riik ajanud ja milliste probleemideni me oleme täna jõudnud, siis selgub, et on ikka tõsi sellel vanal ütelusel, et kunagi oli keegi kirikuõpetaja kantslist öelnud, et ärge palun käige minu tegude, vaid minu sõnade järele. Kui hulluks on täna see olukord muutunud? Ma saan aru, et üliõpilaskond tervikuna on meeletult vähenenud. Ja me eraldi räägime selle üliõpilaskonnaga kvaliteedis nende teadmiste tasemest. Et kui me nüüd võrdleme seda 25 aastat ja või muidugi ilmselt võtame arvesse ka seda, et meil on põlgkondi, kus on lapsi vähem sündinud ja edasi, aga seda trendi saab välja tuua. Kui tõsine on see vähenemine olnud? Mina ei näeks nagu selles ise endast tonti, et tont on või suur probleema selles, et Eesti rahvastik tervikuna väheneb. Aga ma arvan, et üliõpilaskond ta lihtsalt teatud aastatel paisus nagu pärmiseen. Oligi liiga palju. Neid oligi liiga palju, nii et selles mõttes üliõpilaskonna tagasi minek oma normaalsesse mahtu või suurusesse ei oleks ise endast midagi halb. Ja kui ülikooli tuleks need, kes tõesti tahavad õppida, kes on võimelised ülikoolis õppima, ma arvan, et tulemus oleks ainult tugevam kui täna. Aga küsimus on muidugi jälle selles, et kas esiteks kogu rahastamine on kuidagi seotud üliõpilaste arvuga ja praegu tundub, et pilt on äärmiselt segane, et keegi väga täpselt ei tea, mis tulevikus olema hakkab. Aga teame küll, praegu enam ei ole ja mõnda aega tagasi oli. Ja aga me ei tea jälle, mis on kahe aasta pärast, et võib-olla siis jälle on, et see teeb ülikoole natuke närviliseks üliõpilaste arvute suhtes. Seda küll. Ja teine küsimus on muidugi, et millistele õppekavadele need üliõpilased saavad astuda ja kas riik seda ka kuidagi reguleerib, et riikliku koolitustellimust, mis oli aastaid tagasi ju enam täna ei ole. No see riiklik koolitustellimus on teisenenud selliseks üldiseks kõrghariduse tellimiseks, mis tuleb kogu paketina ülikoolile siis kui tervikule. Ülikool peaks suutma nüüd ise teha edasi tarku otsuseid selle kohta, milliseid erialased ja valdkondi tal tagavatseb siis üleval hoida ja edasi viia. Ja siis on need vastutusvaldkonnad, eks need kuulsad või kurikuulsad, mis siis on võib-olla
natuke riigi poolt tellitavad, et kui Tallinna Ülikooli vastutusvaldkondale õpetaja koolitus, siis mingi hulga õpetajaid peab see ülikool ikkagi välja andma. No tõesti 4. oktoobril oli Riigikogus üks konverents, mida organiseeris muuhulgas ka Eesti Teadusagentuur ja seal olid kaasa löömas ka Teaduste Akadeemia ja Riigikogu. Ja seal võttis sõna ja pidas ettekande ka üks Soome emeriitprofessor, kelle nime ma siiski vaatan uuesti üle, see on Kari Raivio. Ta on olnud ka Helsingi ülikooli rektor või vähemasti prorektor. Ja ta oma kõne alguses püstitas ühe niisuguse teesi, et võib-olla hakkame ka siit poolt kerima, et kas parlamendi liikmetel, ükskõik siis millises riigis, on lihtne eraldada raha teadlastele, kes just kui tegelevad oma enda uudishimu rahuldamisega. Ehk tema küsimus sisaldab siis seda probleemi, et kuivõrd hästi on sõnastatud tegelikult need teaduse eesmärgid teadlaste endi poolt ja kui palju on tegelikult riik ja ka ütleme siis seadusandlik võim tegelikult oodanud selle sõnastamist, sest tõepoolest kõrvalt vaatajale võib ju jääda selline mulje, et selle asemel, et siin noh, ma ei tea, teid ehitada ja lasteaedu siin korrastada ja lasteaja õpetajatele rohkem palka maksta, tegeletakse siin noh, mingisuguste imelike asjadega, eks ole, millel ei ole mitte mingisugust käega katsutavad tulemust ja milleks seda üldse vaja? See uudishimu rahuldamine, ma arvan, on eksitav metafoor. Teaduses sellega peetakse silmas siis akadeemilise vabaduse printsiipi teadlasel ise valida oma uurimisobjekt ja meetodid, nii nagu ta tõesti kõige paremini seda ära näeb. Nüüd see ei ole niisugune uudishimu rahuldamine selles mõttes, nagu ma õhtuti veebis ringi suurti. No ma arvan, et ka tema seda ei mõelnud, aga ta ilmselt väljendas ühe osa avalikuse arvamust. Jah, seda küll. Aga no kuhu me oleme liikunud niimoodi minu mõelest laiemas plaanis on nende humanitaar ja sotsiaalteadustega on see, et me jälgime oma ühiskonna üldiseid suundumusi, mis kohe pärast niisugust väga idealistliku seisu laulva revolutsiooni järel muutus väga majanduskeskseks. Ja me mõtlesime kõigest majanduslikest terminites ja üritasime majandust käima tõmmata ja see ei olnud võib-olla 25 aastat tagasi halb mõte alustada majandusest. Aga et me oleme ka tänaseks siiani jäänud selle mõtte juurde, et kõigepealt majandus ja siis kõik muu. See, et me oleme ka veel täna ühiskonna ära unustanud, kuidas see toimib, milliste teadustega seda siis uurima peaks, mida neid teadlastelt küsida saaks. See on paraku jäänud kõik tahaplaanile humanitaariast rääkimata, mis siis tegeleb ikkagi kogu tähenduse loome uurimisega, et kuidas me elame selles ruumis, millel on tähendus, mida me ise oskame omas keeles sellele ruumile ja kohale anda. Sellest ma üldse ei räägi, see on vajunud kuhugi nii kaugele eemale meie fookusest. Ja seda näitavad nii üliõpilaste arvud kui ka niisugune poliitikute suhtumine laiemalt. Need on teemad, millel ikkagi enam ei osata mõelda. Ma olen sellega väga nõus, et eile ma olin ühes vestlusringis Põhjamaade saadikutega ja teemaks olid muidugi lõppenud valimised. Ja nemad küsisid siis, et aga mida te teate nende 50% kohta, peaaegu 50% kohta, kes ei käinud valimas? Ja ma pidin ütlema, et ega me ei teagi mitte midagi. Ja keegi nagu ei muretse ka selle pärast, et kes need siis on, miks nad ei käinud ja mis on selle asja nagu laiem sõnum, et valimisosalus langes, see on ma ütleksin legitiimsuse mõttes juba kriitilise piiri peal ja võt selliste uuringute jaoks tellimust ei tule. Ehk ma tahan öelda, et need tööd, mida sotsiaalteadlastelt tellitakse, on väga sellised noh, lühinägelikud ja väga pragmaatilised, et öelge meile, mis töötab. Ja andke selliseid valmis lahendusi, mida saab kohe praegu rakendada. Ja kui seda ei anna, siis te oletegi nagu mõtetud, et siis ei olegi teile vaja raha anda. Aga teaduse fundamentaalne ülesanne minu mõelest ikkagi seletada ühiskonda, et poliitikud ja valitsus on see, kes siis selle seletuse pealt teeb mingid otsustusi ja võtab seadusi vastu, eraldab raha, või ei eralda raha just. Ja siin me olemegi tagasi jälle selle juures, et mida see eesti keele ja kultuuri hoidmine tähendab. No see on ilmselgelt seotud ühiskonnaga. See ühiskond peab kuidagi toimima ja säilima, ta peab hästi toimima. Järelikult me peame sellest ühiskonnast aru saama.
ja me peame oskama aru saada sellest ühiskonnast eesti keeles. Ja kas te olete sellega nõus, et algatuseks ma tsiteerisin ühte vanasõna, aga ütleme, et see rahvamentaliteet, see koht, kus me elame geograafiliselt ja ka geopoliitiliselt, keel, mida me räägime ja meie esivanemad on rääkinud siin juba ka väga-väga pikka aega, et see on tegelikult modelleerinud teatud tüüpi mõtlemist, teatud arusaamisi, teatud niisugust valmisolekut, teatud asju võibolla kergemini aksepteerida ja teatud asju mitte aksepteerida, kõnelemata ajaloost, poliitilisest ajaloost ja nii edasi. Et see tegelikult ju kõik toimib ka siis, kui me täna kuuleme, et Riigikogus võetakse vastu mingisugune otsus, mis väga oluliselt ühiskonna elu näiteks võiks muuta, et selle vastuvõtt on ju täpselt sama problemaatiline ja küsimus, et kuidas siis see Eesti ühiskond selle vastu võtab või need ka need vähemusrahvused, kes siin on leidnud oma kodu ja tahavad siin elada, kuidas nad seda mõistavad. Aga me ei tunne selle vastu nagu enam üldse huvi. Me arvame, et meile piisab sellest kured läinud kurjad ilmad ja sellega me oleme eestlased ja lasta siis nii nagu jääbki. Aga tegelikult need kurjad ilmad toovad lõpuks pähe väga kurjad mõtted, et kuulge sõbrad, aga te ei arvesta ju sellega, et me olemegi niisugused. No see on poliitiline olukord on tõepoolest niisugune, kus poliitilise tellimuse juures tundub sageli, et niisugusest oma kõhutundest on küll ja veel selleks, et need poliitilise otsuseid teha. Niimoodi on ühiskonnad läbi aastasadade ja aastatuhandete toiminud, et valitseja on teinud oma parima kõhutunde pealt otsuseid. Nüüd viimases aja aasta jooksul on see teisenenud. On hakatud tegema teadmiste põhiseid otsuseid, eriti 20. sajandi Euroopas. Sellega on see maailma jagu nagu saamunutunud väga tugeva liidripositsiooni maailmas. Ja praegu me näeme sellist teadmiste põhist või faktipõhist otsustamist nagu taandumas ja emotsioonipõhist otsust jälle taas tulemas. Ja võib mõelda, et mis siis ikka, et lihtsalt me enam nii efektiivsed, nii targalt ei käitu, oleme siis vähemalt emotsionaalselt õnnelikumad, aga sellega me jääme ikkagi globaalses konkurentsis juba alla. Sest on ühiskondi, mis järjest enam panustavad teadmiste ja faktipõhiste otsuste tegemisse ning me lihtsalt ei suuda nendega enam konkureerida. Ma näen siin ühte probleemi veel, et mulle tundub, et tegelikult Eesti avalik sektor tellib päris palju erinevaid analüüse ja uuringuid. Kes on kõige ilusam meie maal? Peeglike sinna peal. Neid on igasuguseid. On ka populaarsusküsitlusi, aga on ka poliitikate ennustavaid mõjuanalüüse ja natuke vähem takkajärgiv analüüse. Aga minu mõelest ongi oht selles, et meil on tekinud juba selline teadmiste müra. Neid raporteid on sadades. Iga üks nendest on 100 lehekülge pikk ja paks. Nad muutuvad üha keerulisemaks ka Riigikogu liikmele lugeda, sest kuivõrd sotsiaalteadusi on kaua aega rünnatud, et need pole mingid teadused, et neil ei ole õigeid meetodeid ja statistikat nad ei tunne, siis on teadlased sellele reageerinud üha keerulisemate analüüsidega. Ja saada nüüd sotti, et mis on tegelikult selle analüüsi tähendus, sotsiaalne tähendus. See on koht, kus paljud poliitilised otsustajad tegelikult jäävad jänni. Ja siis ongi nii, et iga üks sellest 100 leheküljelisest raportist, iga Riigikogu liige leiab endale meeldiva arvu. Tõstab käe püsti, läheb pukki ja räägib palju häälega ja meil ongi teadmiste põhine otsustamine. Nii et ma näen, et tänapäeval teadusega väga palju manipuleeritakse. See ei ole mitte teadmiste põhine otsustamine, vaid lihtsalt arvudega demagoogia. Jah, aga see on see reaalsus, et mulle tuleb meelde Eesti inimarengu aruande esitlus, mis oli, ma arvan, et aastal 2015, kui Andrus Ansip oli peaminister. Ja üldiselt sotsiaalteadlased on siiski vasakpoolsed inimesed. Ja meie nagu arvasime, et see raport tervikuna on Reformierakonna valitsuse kriitika.
aga Ansipi meeskond leidis, et see on nende ülistuslaul ja nad käisid sellega ringi, tsiteerisid igalt poolt ja ma ei saanud öelda, et see ei ole minu lause, oli küll. Aga jällegi see nagu kontekst. Põhisõnum. No, nad tegid seda, mida nad pididki tegema. Nad kaaperdasid selle sisu oma ürituse eesmärkideks. Kui me nüüd vaatame seda rahastamise külge, mis on tegelikult siiski oluline, sellepärast, et ei ole nii, et istutakse kusagil talvel mingisugused ilma näpudeta kindad käes ja kusagil nurgas hanesulega midagi kirjutatakse. Ka sotsiaalteadusi ja rahvusteadusi ja selleks, et seda teha, peab olema mingisugune materiaalne baas. Nüüd Euroopa Liidus on kaua aega räägitud sellest, et see üldine teaduse rahastus, sest lõppkokkutes on ju see Euroopa Liidu ühine eesmärk, et kõik peab olema ikkagi võimalikult teadmiste põhine või vähemasti kõik on võimalik põhjendada ära teaduslikult, et see liigub mingisuguse 3% suunas. Eesti valitsused on justkui seadnud aastate jooksul eesmärgiks, et see oleks 1% siis sellest kogumahust. Aga samal ajal tänagi me tunnistame ja sellel samal konverentsil ka haridusminister Mailis Reps ütles, et midagi ei ole teha. Lähemate aastate jooksul peame andma parima. Et jääks ka see 0,8%. Kui palju nüüd tegelikult sellest tööst, mida teie teadlastena ja teie kolleegid saate teha, kui palju on rahastatud nii-öelda Euroopa Liidu toel ja on tegemist Euroopa Liidu projektidega ja kui palju on nüüd neid projekte, mida teie käest tellib Eesti avalik sektor? See meil on vist väga erinev. Sotsiaalteadustes on neid riigi poolt tellitud projekte rohkem ja humanitaarias päris vähem. Ma toon siia niisuguse näite, et kuigi võib-olla tellitakse küsitlus selle kohta, kui populaarsed me oleme, siis näiteks selle kohta, mida tähendavad sõnad või kuidas lahti defineerida sõnad kultuur Eesti põhiseaduse preambulas, niisugust tellimust ei ole veel esitatud. Selle vastu just kui puuduks poliitiline huvi. See, kas on juba ilmselge või siis lihtsalt mitte veel oluline. Aga ka siin on niimoodi, et Euroopa rahastusel olevad projektid ei ole ju Eesti ühiskonna ja eesti keelsed projektid. Nad ei ole Eesti ühiskonnaga seotud ja nad ei ole eesti keelsed projektid. Et küsimus sellest, kui palju meil tellitakse nüüd üldse Eesti ühiskonna uurimist ja selle selgitamist eesti keeles, siis ma arvan, et ma võiks öelda üldse mitte. See on nende teadlaste niisugune oma huvi olnud seda liini jätkata. Küll aga ülejäänud projektipõhises rahastuses saavad nii humanitaarid kui sotsiaalid oma mingisuguse osa, aga need projektid on siis suunatud sellise rahvusvahelise inglisekeelse teaduse edendamisena. No ja see on tekitanud olukorrad, et kui ma ka lugesin materjale selle saate ettevalmistamiseks, siis eesti keeles ei olegi väga palju midagi kokkuvõtvad lugeda. Vaatad ikka neid Euroopa komissionid, mingisugusteid loodud gruppide uuringuid, mis on siis pöördunud erinevate liikmesriikide vastavate spetsialistide poole ja nagu selle kaudu siis sa saad selle pildi, mida tegelikult tahaks kõigepealt lugeda eesti keeles ja kuulda ka eesti meedia kaudu, et missugune on see olukord, vaid ma ikkagi otsin jälle nendest Euroopa komissioni materjalidest ja nendest materjalidest ma lugesin, et aasta 2013 juhiti tegelikult ka Eesti teadlaste, aga ka riigitegelaste tähelepanu ja ennekõige muidugi riigitegelaste ja poliitikute tähelepanu sellele, et arvestades, kus te tulete, ma kujutan ette, et kusagil Euroopas võib küll mõelda, et heldek ja nad tulid ju alles asja koopast väljaks ole, ma natuke utreerin, aga selge rasked ajad ja te olete tublisti hakkama saanud, aga teate, tähelepanu väärne on see, et väheneb magistrikoht ja eriti doktorantide vastuvõtt mitte ainult sotsiaalteadustes, vaid ka teistel erialadel. Tähendab, doktorantuuri läheb üha vähem inimesi, tegelikult kõik peaks olema vastupidi. Järelikult ei väärtustada. Loomulikult sellises raportis öeldakse, et
te kindlasti nüüd hakkate seda väärtustama ja loote tingimused, et üha suuremad noorte inimeste ja noorte teadlaste hulgad tahavad astuda doktorantuuri. Aga miks pärast inimesed üha sagedamini piirduvad ainult selle bakalaureusega, mis täna kahjuks ja õnnetuseks paljude erialade puhul on 3 aastat, Ja ei minda enam edasi isegi mitte magistratuuri, mis annaks siis selle neetud nõukogude aegse 5 aastat ülikooli haridust välja, kõnelemata siis doktorantuurist, mis oleks siis ütleme juba see lisateadmine ja lisakvalifikatsioon. No siin tasub meenutada Eesti Panga eilset pressibriifi, kus toodi taaskord välja, et Eestis annab lisa kooliaasta või kõrgem haridus suhteliselt väiksemat palgalisa. Ja see olukord, kus magistrikraadiga inimesed teevad oma kraadile mitte vastavad tööd, on Eestis päris levinud. Ja selle peale siis ütlevad paljud nii-öelda arvamusliidrid valjul häälel, et läksite valesid asju õppima, mis te õpite psühholoogiat ja haldusjuhtimist ja muud sellist, mis on tõeline nonsens. Nii et ma arvan, et siin on asjad selles mõttes paigast ära, et Eesti on küll läinud üle sellele kurikuulsale 3+2 Bologna süsteemile ja kangesti püüab doktoriõpet hoida sellise tõsiteadusliku stuudiumina, aga kuidas kogu see struktuur haakub ikkagi tööturu, trendide ja vajadustega, see mõtestamine on jäänud nagu stoppama. Ja tihti me kuuleme seda, et meil on ikka vaja kutseharidust, aga isegi Euroopa Liidu indikaatorid näitavad ju just seda, et tähtis on kõrgharidustega inimeste osakaal, tähtis on teadurite osakaal, tööjõus ja niisugused näitajad. Nii et Eesti, ja ma siin mõtlen just Eesti all Eesti valitsust ja otsustajad peaks läbi mõtlema, et kus on magistri koht Eesti tööturul. Ükskõik, kas see on avalik sektor või erasektor, sest praegu on see täiesti pilla-palla magistriõppesse tuleb palju neid inimesi, kes lihtsalt vajavad täiend koolitust, sest ta on oma eelmise diplomi saanud võib-olla 80. aastatel või 90. Ja see, milline on nende õppijate arusaam magistriõppest, on seinast seina. Ja seal ei ole mingit ühtset standardi. Ja veelgi suurem segadus on doktoriõppega. Et ääriveeri ja väga vaikselt kuskil nurgas on vahepeal räägitud sellest, et ka doktoriõppes peaks olema nagu 2 haru. Et üks ongi see, mis koolitab teadlasi. Ja teine on see, mis koolitab tippspetsialiste jällegi nii riigivalitsemiseks kui ka ettevõtetele. Aga praegu on meil ainult ühed standardid, jällegi need 3 välismaa ajakirjas avaldatud artiklid ja that's it. Ja selline stiil ei sobi väga paljudele. Ja ka tööturul ei ole tegelikult vajadust doktorikraadiga inimeste järele. Nii et põhjus, miks väga vähe tahetakse tulla doktoriõppesse, ma arvan, ongi ikkagi see pikema karjääri udusus. Õpin ära, saan diplomi, saan oma visiitkaardi ette kirjutada doktor see ja see, aga see on võt, et kui mul ikkagi tööalast karjääri sellega ei kaasne, siis on lood halvasti. Ja Eesti rahvusvaheliselt paistab selles mõttes nagu ka negatiivne ja vanaaegne välja, et meil on väga väike osakaal doktorikraadiga inimesi, kes töötavad väljaspool akadeemilist sfääri, töötavad ettevõtluses või siis riigivalitsemises. Aga kui nüüd tuua lihtsalt niisugune konkreetne näide tänasest ajast ja praegu sellest aastast, kui paljudel erialadel on praegu teie instituudis ja ütleme siis sotsiaalteadustes ja riigiteadustes ja humanitaarteadustes Tallinna ülikoolis üleüldse avatud magistratuur ja doktorantuur. Kui palju neid inimesi on, kes siis rohkem kui 3 aastat, mis vaja bakalaureuse saamiseks, on nõus õppima ja kui suur on siin üldse olnud konkurss?
No see ongi meie suur probleem. Ma arvan, et kui rääkida vähemalt humanitaarteaduste instituudist, siis meil saab peaaegu kõikidel aladel, mida me õpetame bakalaureuseõppes, minna ka magistrantuuri ja veel doktorantuuri ka. No. Probleem on selles, et inimesed ei... Meil on päris vähe tahtjaid väga paljudele erialadele. Ja see ongi küsimus siis... Ühelt poolt see on seotud meie majanduse ja tööturu seisuga tõepoolest. Me tajume seda probleemi, et meil ei ole tarka majandust väga, mida me endale sooviksime. Aga teiselt poolt meil ei ole ka töökoha pakkumisi siis nendele tarkadele magistrantidele ja doktorantidele, kes neist tuleksid. Aga selle sama küsimuse saab muidugi keerata meie enda kapsaaeda ka ja mina ütleks, et ka ülikoolide probleem on selles, et ega me ei paku niisugust haridust võib-olla, nagu tänapäeval vaja oleks, et me ei seosta seda ühiskonnaga ära. Suurim muutus minu arvates Eesti kõrghariduses on tõepoolest see, et me oleme viieaastaselt kõrghariduselt sisuliselt üle läinud kolmeaastasele kõrgharidusele. Kolme või kaheaastasele. No võib-olla kuskil isegi kaheaastasele. Paljud küll pikendavad seda kolmeaastast ka veel edasi. Ja see on kindlasti, ja veel seda suures massis töötav üliõpilane teeb, töötav inimene teeb ära kolmeaastase haridustsükli. Kui me oma gümnaasiumi hariduses oleme pannud ikkagi aasta juurde, siis ülikooli hariduses me oleme võtnud kaks aastat nagu maha. Ja sellega ei tundu kellegil tööturul vähemalt, ei tundu sellega kellegil mingit probleemi olevat. No võt, järelikult on meil siis niisugused tööd, et ei nõua seda haridust nii väga. Kui aga nüüd lähemalt vaadata, et mida see töötaja ootab meie inimestelt, siis ma arvan, et töötaja ootab, ja mitte ainult ma arvan, seda kinnitavad ka mitmed uurimused, et töötaja ootab neilt väga palju selliseid pehmeid teadmisi. Et kui veel mõnda aega tagasi taheti, et ta oleks nagu mingisugune, tal oleksid kutseoskused või erialased teadmised mingisugusel väga kitsal alal, mida ta siis kogu ülejäänud elu oma töökohal rakendab. Noh, kui ta on kutsekoolis, siis näiteks puurib auke. Et ta õppis auke puurima, tuleb ja puurib neid. Või kui ta õppis palju keerulisemat kutset, näiteks juristiks või arstiks, siis tal on mingisugune kogum teadmisi saadud ülikoolist, need on talle seal pähe kallatud või tambitud, millega ta siis tuleb ja tegutseb arsti või mingis muus sfääris. Tänapäev ühiskond ei ole selline. Eelkõige, mida tööturul vaja on õppimisvõime, juurde õppimisvõime, edasi õppimisvõime. Väga olulised on sotsiaalsed võimed, ta peab suutma väga erinevate inimestega kohaneda, nendega meeskonda moodustama, ta peab olema sotsiaalselt intelligentne. Ja võt, need on asjad, mida ülikool pakub päris vähe. Me jätkame üldiselt ikkagi nende erialaste teadmiste pakendamist sinna õppekavadesse. Ja see ei vasta päris hästi. Sellel on ka omad põhjused ja vajadused, aga ma kardan, et see vastab aina vähem ja vähem selle ühiskonna vajadusele. Jah, ja siis ongi see jälle see samaks olet, et see, mis on ühiskond, et me arvame, et see on nüüd just kui kunagi juba valmis tehtud ja see Eesti kultuur on ka juba just kui nagu valmis tehtud ja kui keegi hakkab ütlema, et see kõik ju samamoodi areneb nagu areneb tehnika ja ka see tähendab innovatsioon ja kõik ja muud, siis lihtsalt öeldakse, aga teil on ju see allea, eks ole, teil on ju laulupidu, mis te veel saada tahate? Nojah, täpselt me arvame, et ta toimib ise enesest, just kui see kultuuri areng, aga nii väikese kultuuri puhul seda on vaja teadlikult suunata ja me ei oska seda vist väikestest kultuuridest õppida. Ühesõnaga, me vaatame niisugusi suuri kultuure nagu Ameerika Ühendriigid või Saksamaa, kus tõepoolest mingi kultuurikiht ja väga keerukas kultuurikiht koos kõige kunstide ja luulega, no tekib ka iseenesest nii suure massi puhul, kuigi ka seal veel riik üritab aidata ja turgutada seda asja. Siis Eesti puhul niisugune ikkagi riiklik tugi, ilma riikliku toeta sellele asjale, see kaob kiiresti. No ja kui me nüüd veel mõtleme, et see riiklik tugi võib ju isegi olemas olla, aga noh, tuleme nüüd selle juurde, selle uuenduse juurde, mis siin paar aastat tagasi sisse viidi, et selleks, et Eesti tublid noored igast Eestima nurgast saaksid omandada kõrghariduse loodi süsteem, et seda tehakse nende jaoks luuakse tingimused, et nad saavad õppida tasuta.
ja kui nad läbivad stuudiumi noh, nii öelda ühe hingetõmbega, mis on siis sama 3 aastat, noh, siis see on noh, nii öelda ilmarahata, aga me võime ka sellest rääkida, kui ilmarahata see on. Aga noh, nüüd on tekkinud väga tõsine vaidlus sellel teemal, et selleks, et niisugust süsteemi välja kannatada, on ülikooli tasunud tegelema sellega, et üha rohkem nii-öelda erialasid õpetatakse võõrkeeles ja sellega siis luuakse tegelikult tingimused just kui ka väljaspoolt üliõpilaste suuremaks sisse toomiseks, et selle kaudu raha teenida, aga ma saan aru, et teatud erialadel on ka ikkagi see olukord, et see inglisekeelne õppe reeglina on tegelikult ka ju veel tasuteks ole ju. Et siin on tekkinud noh, mingisugune niisugune süsteem, mis töötab tegelikult selle eesmärki vastu. Nagu mulle on keegi rääkinud ja ilmselt olen ma seda ka lugenud, et need üliõpilased, kellel on siis just kui nüüd loodud need tingimused, et tulla omandada kõrgharidus tasuta, nad tegelikult esiteks vahetavad väga kiiresti eriala, nad ei mõtle oma asju nii hästi läbi, et umbes 40% üliõpilastest, kes astuvad mingisugust asja õppima, nad aasta või kahe pärast leiavad, et nad on valinud endale vale eriala ja nad vahetavad seda. Ja tegelikult ülikool ja ülikoolid kui avalik õiguslikud organisatsioonid peavad selle ju seda kõike rahastama. No, eks seda, sama asja? Eks seda inglisekeelset õpet avataksegi kahel põhjusel, mida sa mõlemaid mainisid tõepoolest selleks, et üldse oleks mingisugusel õppekaval üliõpilasi sinna, kuhu neid muidu ei tule. Ja teiseks selleks, et raha teenida, ja, sellepärast, et eestikeelses õppes meil raha ei võeta. See reform oli hea ka. Ühesõnaga, kui enne seda oli olukord, kus meil ühes õpperühmas olid siis koos need üliõpilased, kes olid saanud tasuta kohale, ma ei tea, 4-5 tükki või mõnel pool 10-15 tükki. Ja nende kõrval pingis istusid inimesed, kes maksid selle eest. See nagu ka ei olnud hea, et võiks küll olla mingisugune võrdne olukord kõigile. Et see nüüd siin saavutati, jah. Jah, aga kui mõelda jälle, et mis selle reformi eesmärk oli, et inimesed pühenduks õppimisele, teeks selle kähku ja pühendumise ka ära ja siis läks tööturule. Ma ütleks, et see on täiesti möödunud sajandi mõtteviis ja tänapäeval inimesed teevad väga paljusid asju paraleelselt. Töötavad, õpivad, loovad perekonda. Nii et selles mõttes see reformi idee ise ei sobitunud tänapäevasesse aega. Ja tõesti võib-olla mõned jätavad õpingud katki sellepärast, et noh, astusid huupi lihtsalt kuhugi ilma pikalt mõtlemata, kuivõrd see neile rahas midagi tähendanud. Aga teine põhjus on ilmselt ka see, et tasuta saad sa õppida siis, kui sa õpid täiskoormusega. Aga täiskoormus õppe lihtsalt öeldes tähendab 40 tundi nädalas. Ja enamik tudengeid, noh, ma ei teagi, mis see protsent on, ma pakun, et kuskil 60-70% ka töötab täisajaga. Mis tähendab, et nad on 3 või 8 aastaks otsustanud, et nad töötavad 2,0 koormusega. Ja see ei ole inimlikult võimalik, see ei ole ajaliselt võimalik, et tööandja võib-olla ei ole ikkagi nii lahke, nagu ta algul oli, kui ta lubas oma töötaja ülikooli. Nii et siin on tekkinud terve hulk probleeme ja kui magistri... Ma lisan siia veel ühe aspekti. See, ma olen täiesti nõus, et nad on võtnud endale 2-kordse koormuse ja nad sätivad selle koormuse enda jaoks paika veel ühel ja samal ajal. Nad tihti lähevad oma elu esimesele tööle siis, kui nad hakkavad õppima. Väga optimistlikult mõeldes, et nad suudavad neid asju ühitada ja muidugi üsna pea ilmneb, et nad ei suuda. Ja võt siit toimub see suur ära langel. Ja ma näen ka, et selles on väga suur kvaliteedi risk, sest ülikoolis on ju auditoorsed tööd. 26 tunnist 6 tundi, ehk väga väike osa ja ülejääk eeldatakse, et üliõpilane ise loeb, töötab, analüüsib, uurib, aga tal lihtsalt ei ole seda aega, mis tähendabki, et 3 aastast ta tegelikult ju korrutame selle mingi 10%-ga ainult. Et väga palju sellest ajast, mis on ette nähtud õppimiseks, ei kulu tegelikult õppimiseks. Ja siis ongi see tulemus, et tööandja ütleb, et nad ei oska mitte midagi. Ei saagi osata, sest nad on tegelikult pühendunud õppimisele väga väikese osa ette nähtud ajast.
ja seal on ilmselt väga kergesti tulema ka see, et noh, saaks kuidagimoodi selle paberi kätte, eks ole, et noh, saaks selle dokumenti, et mul on noh, kõrgharidus olemas, et kui sa ei saa tegelikult põhjendada õieti ühelegi asjale tõsiselt ja noh, lõppkokkuvõttes noored inimesed peavad veel oma elus veel ka igasuguseid muid asju tegema, perekonda soetama ja noh, maailma nägema ja mida iganes, et siis ongi see, et ah, saaks nagu selle kaelast ära, mis noh, muidugi teaduse arengule mitte kuidagi kaasa ei aita, sest et need inimesed ilmselt juba poole stuudiumi pealt sisuliselt on juba ette ära kadunud teaduse jaoks, sellepärast noh, milleks selle kõige kallal edasi nokitseda. Aga nüüd räägime veel ka sellest, mis on nüüd Tartu Ülikooli Eesti mõtte ajaloo professuuri või stuudiumi avamisega päevakorrale tõusnud. Ja millest me aegalt ikka jälle räägime, aga noh, rohkem küll jällegi niisugustel poliitilistel üritustel teatud erakondade poolt, et kuidas on selle eesti keelse õpetamisega ja kui oluline see tegelikult ikkagi on, noh, ilmselt eriti muidugi ühiskonnateadustes ja kõnelemata rahvusteadustest, see on ju vist üks kultuurkeele oluline tunnus, et muu hulgas selles keeles tehakse ka teadust, on olemas vastav sõnavara ja suudetakse ennast ka akadeemiliselt väljendada. Nüüd või Tartu Ülikoolis selle algusega tekitati nagu üsna palju vähemasti segadust, võib-olla te oskate ta paremini seletada, et veen ja legendid, mis tegelikult ei ole nüüd midagi muud kui lihtsalt vana süsteemi järgi proovi loengud sellest, kas õppejõud kõlbab sellesse võimaliku ametisse või mitte, peeti sellel samal kaunil Eesti mõtte ja kultuuriajalo teemal kõik inglise keeles, kus juures osade inglise keel kuulasin neid, oli võimalik järel kuulata, oleks võinud olla, noh, ütleme, mõõdukalt öeldes parem. No ma ei näe midagi küll katki sellega, et me mõõdame oma õppejõudude inglise keele oskust, et meil ongi õppejõududele topelt nõuded ja nii peabki olema. Ühesõnaga üks ülikooli õppejõude teadlane, ta peabki olema kakskeelne, aga kahe keelega ei ole humanitaarias veel ka tavaliselt midagi teha, et sul peab olema veel rohkem keeli, väga sageli. Ja see tõepoolest on norm. Nüüd mina ütleks, et lihtsalt Eesti ülikoolide puhul peab üheks kohustuslikuks keeleks olema ka eesti keel. Just. See on ilmselge ja mõistetav, et tuleb osata teisi keeli, tuleb tänapäeval osata kindlasti inglise keelt ja tuleb osata head inglise keelt, aga seda tõesti kõike peab tõesti oskama tõlkida, selgitama ka eesti keeles ja peab oskama selgitada seda kolleegidele ka inglise keeles. Nii et meie nõuded võrreldes, ütleme, Ameerika ülikoolide nõudetele oma kolleegidele või Saksamaa nõudetele oma kolleegidega on lihtsalt suuremad. Mida me nüüd teeme see suure nõuetega oma kolleegidele? Me maksame neile vähem palka kui välismalt siia toodud kolleegidele, keda me ka vajame selleks muidugi, et see hea inglise keel meieni jõuaks, inglise keelne teadustegemise harjumus siin juuri võtaks ja nii edasi. Ma olen väga nõus sellega, et iga õppejõud peab oskama heal tasemel oma eriala võõrkeelt ja enamikel juhtudel on see ingliskeel ilmselt, aga samamoodi ma pean ebanormaalseks olukorda, kus Eesti maal, Eesti ülikoolis, Eesti rahvusest õppejõud peab Eesti soost tudengitele inglisekeelsed loengud ja kõik see toimub sellises suhteliselt puises keeles. Et jumal tänatud, meil on ikkagi piirid lahti ja kõik peaks käima väljas, nii õppejõud kui üliõpilased. Sellega küll ponnistatakse, aga see läheb suhteliselt üle kivide ja kändude, nii et kui valitsus on otsustanud, et Eesti teadus peab rahvusvahelistuma ja ülikoolid, siis pigem peaks vaatama ikkagi seda mobiilsust, et meie inimesed käivad väljas, mitte selle asemele, et me istume siin oma väikses konnatiigis, aga kõik oskame rääkida seda inglise keelt siis Eesti aktsendiga. Ja kus ma näen veel sellist ülepingutamist, mida Tõnu siin mainis, see on ülikoolide administratiivne pool. Et ma enam-vähem ei tea ühtegi dokumenti, mida ma ei peaks tegema kahes keeles.
Ja kui ma küsin, et miks seda on vaja, et kas see on Eestis ametnike, kes ei oska mingid lihtsalt vormi lugeda, siis... Seda on vaja muuseks täpselt samadel põhjustel, nagu nüüd Veenia legendi pidajatel oli vaja rääkida inglise keeles. Seda on vaja mitte publikule, kellele nad räägivad, vaid välismaalt palgatud hindajatele. Sellepärast on kirjutud neid kahes keeles. Puhul, aga kui me võtame näiteks... mis selle täpne nimetus ongi õppekavade register ilmselt, kus on siis kõik õppekavad ja kõik õppeained ja nende õppeainete kaardid. Ja ma olen aastaid küsinud, et kui meil on ingliskeelne õppekava ja seda loetakse välismaalastele inglise keeles, miks ma pean kõike seda tõlkima ka eesti keelde? Selline on seadus, on vaja tõlkida. Kelle jaoks on see arusaamatu, aga jällegi õppejõud, kes seda tööd tavaliselt teevad, kulutavad selle topelt nagu kahes keeles paperite tegemisele, noh, topelt rohkem aega. Järelikult mul on poole vähem aega üliõpilastele, mul on poole vähem aega, et teadust teha. Seda on nõukogude aja meelde. Mina Teaduste Akadeemia ajal instituudi noorem teadurina pidin osa oma aruandest kirjutama vene keeles. Ja muidugi, kui ma tegelesin rahvameditsiiniga, siis võite ette kujutada, kui tõsise sedas ma olin. Aga noh, muidugi need olid nii suhteliselt lühikesed kirjeldused ja üldsõnalised, et saime hakkama, aga tegelikult oli see ju kõik vägagi mõtetu. Kõnelemata sellest, et kui me räägime konkreetsetest Veenia legendi loengutest, ma oleksin pigem eeldanud, et need peetakse saksa keeles, sest et kui me räägime Eesti mõtteloo ja kultuuriloo arengust, siis ilmselt noh, väga pikka aega mängis siin ikkagi olulisemalt rolli saksa keel kui inglise keel ja ma arvan, et kui me jõuame selle uurimisega juba teatud tasandile ja me jõuame teatud üldistusteni, siis me võime hakata huvi pakkuma ka noh, muule maailmale nii inglise keelsele, hispaania keelsele kui ka jaapani keelsele, sest me oleme jõudnud juba noh, mingisuguste tulemusteni, mida on ka nendel väga huvitav lugeda. Ja mina tahaks öelda, et me oleme seda oma rahvusvahelistumise protsessi pisut valesti mõistnud. Rahvusvahelistumine on väga, väga vajalik asi ülikoolides. Tõepoolest me ei saa siin teha niisugused kolka ülikoole, vaid siis tehtav teadus peab vastama rahvusvahelistele standarditele ja see rahvusvaheline teadus peab meile siia koju olema toodud ja meie üliõpilased peavad saama selles haritud. Aga me oleme mõelnud, et rahvusvahelistumine tähendab anglifitseerimist. Ja see on viga. Rahvusvahelistumine tähendab mitmekeelsust. Ja selle oleme me nagu unustanud nii oma nõuetes kui kõikides nendes ülikooli ja õppejõu karjääri mudelites ja rahastuskeemides igal pool. Aga samal ajal muidugi ikkagi see eesti keel teaduskeelena on ju tegelikult ikkagi jätkuvalt ülioluline. Noh, ma ei ole selle teemaga väga pikalt ju kahjuks saanud tegeleda või isegi seda niimoodi lugeda, aga on ju ka tehtud väiksemaid uurimusi selle kohta, et see oli Friedrich Reinhold Kreutzwald, kes omal ajal tegelikult oma töödes ja kõikides nendes ajakirjades, mida ta välja andis maailm ja mõnda, mida seal seest leida on, seal oli igasuguseid tarvilisi õpetusi Eesti rahvale ja noh, ikkagi ka juba nüüd natukene rohkem haritud ja lugemist oskavatele inimestele, et tegelikult tema tegeles võibolla esimesena ka niisuguse poliitilise keele ja selle terminoloogia on üks väljatöötamisega. Loomulikult ta oli lugenud seda kõike saksa keeles, aga noh, esinaga ta otsis neid oma sõnu. Meie oleme noh, viimasel ajal harjunud sellega, et noh, kas niisuguses nigelas inglise keeles öeldakse mingisugune erialane termin noh, välja just nii-öelda inglise keeles või siis tehakse sellest mingisugune, noh, ma ütleksin, mitte eriti intelligentne modifikatsioon eesti keelde, millest võib lõppkokkuvõttes saada väga mitmeti aru, sest inglise keelel on see omadus, et aga nendel mõlemal puhul on ikkagi asjad veel hästi. Siis vähemalt seda keelt veel arendatakse. Ühesõnaga, väga paljudes valdkondades see eestikeelne külg on üldse ära lõigatud. See ei tulegi taha. Me ei saa isegi teada, et meil ei olnud seal väljendit või terminit. No, mõni näide mõnest valdkonnast. Enamus minu teadustööst on selline, kus ma ei mõtle sageli sellele, kuidas seda eesti keelde tõlkida. Jah, ma ütleks, politoloogias on sama moodi, et kui võib nõukogude ajal poliitikateadus ei olnud põhimõtteliselt, siis 90. Alguses osalt ka välisfondide toel väga palju tegeldi sellega, et terminoloogiat eestindada, terve sari raamatud ilmus eesti keeles tõlgituna.
ja praegu on tõesti kõik see nagu kadunud ja ma näen väga tõsiseid tagurpidi tendentse, et eesti keeles teadusartikleid enam ei ole. Et selline ajakiri nagu Riigikogu toimetised, mis on, ma arvan, juba oma 15 aastat vist vana, ka see on pööratud hoopis teise suunda, et kui ta oma algusaastatel, loomisaastatel mängiski sellist missionäri rolli, et ta toob eesti keeles Eesti ühiskonnateadlaste tekstid avalikusele ja Riigikogu liikmetele kättesaadavaks, siis nüüd on see ajakiri nii kõvasti muutunud, seal üha suurema osa võtavad endalla Riigikogu liikmete endi vestlusringid, mida saadavad suured värvilised pildid. Üha rohkem kõlab toimetuskolleegiumis neid hääli, et me neid teadusartikleid siia tegelikult ei tahagi. Et see on liiga keeruline, et see peaks olema ajakiri, mis on mõeldud Riigikogu liikmetele ja mis lihtsalt seletab ära enam vähem, kuidas hääletada või milleks valmis olla. Sisuline debatt on kadunud ja ma arvan, et sisuline, akadeemiline või selline ühiskondlik debatt on üldse kadunud. Et ma ei näegi seda, et ETV-s on ka domineerivad sellised talk show'd, et terve hulk rahvast tuuakse kokku ja siis igaüks nagu ütleb midagi. Aga sisukamaid arutelusaateid seal nagu ei meenugi. Tooksin veel nüüd selle nende küsimusterminites, nendes mõistetest, mis nende terminite taga on, et ma väga hästi mäletan, kui Eesti poliitilise ellu ja poliitikuteni jõudis niisugune väljend nagu subsidiaarsus. See oli niisugune sõna, millega oleks võinud kontrollida kellegi kaine või purjus olekud, kas ta suudab selle välja öelda või mitte. Inglise keeles ta on suupärasem, ta on subsidiarity ja tänase päevani tegelikult ma ikkagi loen seda subsidiaarsuse printsiibi rakendamist, mis tegelikult lõppkokkuvõttes võtab natuke kokku ka meie tänase saate. Et selleks, et saada aru, miks ühed innovatsioonid, miks ühed arengud selles ühiskonnas, mille liikmed me oleme, lähevad läbi ja mida mõistetakse ja miks osad ei lähe mitte kuidagi läbi. See on sellepärast, et me ei ole rakendanud seda sama subsidiaarsuse printsiipi ja kui ma nüüd küsin, kuidas te selle eesti keelte tõlgiksite? Minu mõelest selle kunagi levinud tõlge oli lähimuspõhimõte. Lähimuspõhimõte. Et kõik otsused peavad olema võimalikult lähedal nendele, keda need otsused puudutavad. Ja selles mõttes, jah, see on tõesti asi, mis nii ülikooli maastikul kui teaduspoliitikas kipub üha rohkem ära ununema. Et otsused kuskil langevad nagu pähe ja õppejõud ja teadlased ei saa nagu päris hästi aru. Kas see ei ole nii, et aina rohkem ikkagi organiseeritakse niisugusi kohtumisi küll? Tõsi küll võib-olla hetkel, kus otsused on juba ära tehtud ja neist teavitatakse. Mina arvan, et see niisugune teavituskultuur on paranenud minu arvates, aga tõepoolest niisugune sisendikorjamise kultuur ei ole. Endiselt on see tunne, et ikkagi see minu kõhutunde pealt ma juba tegelikult tean, kuidas asjad on ja pärast ma siis kasutan teadlasi selleks, et seda vormistada kuidagi. Nii pidi on küll. Suur tänu selle huvitava vestluse eest. Ma loodan tõesti, et me seda õige pea teiega jätkame. Ja vahepeal ehk mõned muud teemad ja kuuleme ka, mida arvab teadus- ja haridusminister Mailis Reps, sest see lähemusprinsiip on tegelikult ilmselt üks nendest põhimõtetest, mida me peame järgima, kui me tahame eesti keele, kultuuri säilimist ja tahame jääda elama ühiskonnana. Aitäh vaatamast ja kohtumisele!